Нумай ачаллӑ тата сахал тупӑшлӑ ҫемьесене хушма пулӑшу. Ҫакӑн ҫинчен калакан указа Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев иртнӗ уйӑхра кӑларнӑ. Унпа килӗшӳллӗн асӑннӑ ушкӑнри ҫемьесене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленме кашни шкул ачишӗн 5000 тенкӗ параҫҫӗ. Ку вӑл пӗр хут тӳлев. Ҫак пулӑшӑва республикӑри 11 пин те 700 ҫемье тивӗҫме пултарать. Вӗсенче 25 пин те 600 ача ҫитӗнет. Республика бюджетӗнчен ҫакӑн валли 130 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Заявленисене Чӑваш Республикин социаллӑ портал урлӑ е халӑха социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерес уйрӑмсем урлӑ тӑратма юрать. Ашшӗ-амӑшӗ кунччен кашни уйӑхра паракан ача пособие пӗчӗк тупӑшлӑ ҫемьепе килнӗ пулсан ҫак ҫемьесен пӗр заявлени ҫеҫ тӑратмалла социаллӑ портал урлӑ. Ытти чухне вара заявленипе пӗрле юлашки ултӑ уйӑхшӑн епле тупӑш илни ҫинчен документсем тӑратмалла пулать. Заявленисене ҫурла уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнчен пуҫласа йышӑнма тытӑнтӑмӑр ӗнтӗ. Паянхи куна ашшӗ-амӑшӗнчен икҫӗре яхӑн заявлени йышӑннӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленсе тумтир, ручка-кӑранташ, кӗнеке-тетрадь туянса тӑккаланмалла. Ҫавӑнпа та ҫак пулӑшу нумай ачаллӑ ҫемьесемшӗн питӗ вырӑнлӑ. Тӳлеве ашшӗ-амӑшӗнчен пӗрне е опекуна параҫҫӗ. Палӑртмалла, пособие Раҫҫей ҫыннисем кӑна илме пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫемьери вӑтам тупӑш пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк укҫа виҫинчен ытлашши пулмалла мар. Заявление 5 кунра пӑхса тухаҫҫӗ. Пособие ҫывӑх кунсенче куҫарма тытӑнаҫҫӗ.